Арктикӕйы зындгонд капитан Кучиты Юрийы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 100 азы. Юбилейы фӕдыл Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой цымыдисаг ерыстӕ, наутӕ аразын ӕмӕ ӕмбырд кӕныны спортӕй республикон турнир. Курдиатджын сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ бавзӕрстой ацы вазыгджын ӕркасты. Куыд арӕзт ӕрцыд ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕны спорты ацы хуыз иннӕтӕй, ууыл ныхас цӕуы нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Не сфӕлдыстадон къорды ӕрмӕг цӕттӕ у эфирмӕ. Къӕбысты Алан наутӕ аразы ӕмӕ ӕмбырд кӕныны куыст кӕны фондз азӕй фылдӕр. Йӕ фыдыфыдӕй йӕм фӕхӕццӕ ахӕм курдиат. Уымӕн нырмӕ дӕр наутӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг лӕууынц. Алан дӕр уӕдӕ ацы куыст зӕрдиагӕй фӕкӕны. Тем, что работаешь своими руками. Ацы спорты хуыз мӕ зӕрдӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕцыд. Ӕхсызгон мын у, мӕхи къухтӕй цыдӕртӕ кӕй аразын, уый. Нӕ къорд дӕр тынг хорз у. Зӕрдиагӕй фӕцӕуын алы хатт дӕр уырдӕм. Уӕдӕ мӕ фыды фыдӕй дӕр мӕхицӕн дӕнцӕг райстон. Наутӕ ӕмбырд кӕныны ерысты Алан фыццаг хатт нӕ архайы, ахуыр сыл у. Уымӕн ӕмӕ ӕрвылмӕй дӕр ахӕм ӕркастыты йӕ тыхтӕ февзары. Зӕгъӕм, Ростовы бацахста фыццаг бынат. Ныр дӕр та зӕрдиагӕй архайы республикон турниры. Арӕзт у Арктикӕйы капитан Кучиты Юрийы райгуырды 100 азы юбилейы фӕдыл. Архайджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан дӕр. Цӕгат Ирыстоны наутӕ ӕмбырд кӕныны федерацийы сӕрдар Александр Амбаров та куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг ацы спорты хуызмӕ фылдӕр фӕсивӕд здахы се ргом. Живя в горной республике, дети, которые... Хӕххон республикӕйы цӕргӕйӕ, сывӕллӕттӕ фӕмысынц денджыз ӕмӕ фӕархайынц науты хуызтӕ сӕмбырд кӕныныл. Уый сӕ бӕллиц у, алы бӕстӕтӕ бабӕрӕг кӕнын. Фӕфӕнды сӕ науты капитантӕ, технологтӕ, кӕнӕ суанг аразджытӕ суӕвын. Уый нын тынг ӕхсызгон у. Аланӕй уӕлдай ма ерысты архайынц 16 скъоладзауы, алчидӕр сӕ равдыста денджызон науты алы хуызтӕ. Кӕцыдӕртӕ дзы ӕнӕхъӕнӕй дӕр сӕхӕдӕг сарӕзтой. Арӕзт сты хъӕд, авг ӕмӕ пластикӕй. Иуӕй-иу аразджытӕ сӕ куыстыл бахардз кодтой фӕндзгай азтӕ. Абон та сӕ арӕзт наутӕ ӕнтыстджынӕй архайынц ӕркасты. Цӕмӕй къуылымпыдзинады сӕрты чысыл нау сӕрӕнӕй ахиза, уый тыххӕй йыл скъӕрын зонын фаг нӕу. Хъуамӕ ӕнкъарай дымгӕ ӕмӕ уылӕнты бӕрзӕнд, цӕмӕй нау ма фӕкъуыхцы уа йӕ цыды. Уымӕй уӕлдай ма науӕн разамынд чи дӕтты, уый ма цӕстӕй дӕр хъуамӕ хорз уына ӕмӕ дӕрддзӕфтӕ хорз бара. Уый тынг ӕхсызгон у нӕ ирон адӕмӕн дӕр, стӕй кӕстӕртӕн дӕр, ӕмӕ сын уый дӕнцӕг у, дӕнцӕг. Ӕмӕ дӕнцӕг Кучиты номыл абон ацы хъуыддӕгтӕ уый номыл кӕнынц, уый ӕмӕ уыдонӕй дӕр, кӕд уыдонӕй дӕр исчи сайт ахӕм денджызон адӕймаг, ӕмӕ та уый дӕр куыд фесгуыхта ӕмӕ куыд ирон адӕмӕн дӕр уый уыдзӕнис кад, гъдау, ӕмӕ уӕд дарддӕр нӕ фӕсивӕд хорз тынгдӕр цӕй тыххӕй, цӕмӕй хорз фӕндагыл, амондджын фӕндагыл куыд лӕууой, уый тыххӕй. Турнир кӕй номыл у, уый Кучиты Юрийы хуызӕн суӕвын ерысты архайджыты бӕргӕ фӕнды. Уый фӕндзай азӕй фылдӕр службӕ кодта денджызон флоты. Цы науӕн разамынд лӕвӕрдта, уый ӕппӕты фыццаг бахӕццӕ Цӕгатаг полюсмӕ 1987 азы. Нӕ республикӕ нын Кучиты Юрий айхъусын кодта ӕгас дунейыл. Ерысты архайджытӕ дӕр сӕхицӕн сӕвӕрдтой хӕс ахӕм бӕрзӕндтӕм схизын. Биджелты Бертӕ, Хъараты Маринӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.